Kuwai ke Asha belatip kerteng kum kekong Volindan dongpo kala ujo dag ejahar persya yang rambak sedang ke Yingsau Ribohoi District daga bekeno bola ketakti ka. Habakran bikilat petai kubur ketika Asha kalau bakete kejingwan ketakti jong rambak sedang kedai namar kibubun kidau omdai bakal lit bansat jan. Halor kini nak yang ke HNYF Women's Wing ringkat ke Meghalaya Asha Union kila pendam jur halor ketai jing ketakti urang bak sedang ya ketai ke Asha. Nakaliang kekenhuan kila rairu banlet ujor sa ke Women's Commission halor ketai ke Jingjia. Yang rehok kede komplain sipu MO untuk i pale da ban pensisya bat kimla te hapo jong ka mau TPC kile komplain untan banyak iki nomor ngabiang ki reports tar ki wadis no dekli dikin thir ki gilong kumi ki beneficiaries kan kam yang ngaru ki biang untan komplainnya na te kile nya syaka education department biasa sistem education department education ge ong ba kan ya tre artulok bat SSA bat ka Asia bat ka kami kai tega ong gasyong pi ki nga syakhot po BMC muslim sebelum kat desar juni tega ong dema pikong bat tre arkam ho tre bat Asia bat mana kai te pia tu lop ong emam yo Asia ngi tang insentif da tre pia da tre pia ong tang patai isar nomor kambi kan lebih kambi untung tu lop ndon tega de tang ka insentif da tre pia da tre pia bala ada katar pihak penrisanyo desa teng om to tapi om tan kalian pihak benjit ko we om benjit Asia na benjit na hikai ta om benjit na hikai nama bodon tulom Asia lem tulom daga ingin sai kun no daga ingin bam daga ingin tit kau om tengah jit na ya ta kan hikai ngari sai na ya ka Asia tengah resign da duga strik jong di sembar ara jar kat kendai adin kata yang sawan bu ko pi resignation jong pi sini po office yang desa po muslim po BRC te ngal ibu ndana ngamut le ibu tip isngeu kumno ngam tip ida sare ong pilak ban le shim yang resolution letar jong pi ngala tinggal shim yang po hospital po dari doktor jong MO jong te ti ong yani ro anam dari resolution kan jong letar jong pi trebiang no yo tele se de halo de le se de halor jong kine kinong rim ki bang ada keren ngawat ike jing sisya ngabanga sasyo umdei tang manta be iwat dawe nga ilalong las lemba tenga nagaliang junga ngapan pau sipi gi nong snap ki kubor ngapan pau ba ngamla ban priang ye kini kijing kuno jong orang ba shnong ba ngajrong kti manga ya nga ngade no hikai ngade ga Asia ngasung tu yela ka akor long beriman beriu ngapadiang egi jing punya jong ga shnong tangba ya kane ga jing kuno jong ba shnong ga kum kane ga kubor ga mi menin ndai ga kum kane ga kubor ga mi hopingor ngamla ban padiang ye kane ngaklem kern ben ya ka isi jong ki dan ngaklem jerong kti ya puta orang ba shnong wat makita ki MC ta ki isi member kim don kata kasna namar ba ka deka si Christmas kane ga dur kalau pen iba kim don kita isi member niadon hitang peralatan kamlang ego kita saja ini setiar sakiu bat kini kibayan le kaya suram idan ne boleh tulisan ni tengah ba ngam kenno ya ki ngam kenno bagim setenar ya ngam oi kata ngam ba ngahi ngasneu ba irade ngam pot syu bat kane ka kadang ka mental kini kena ka mentang tengah kuat ban IT ni oh gini giwe pergi parano hikai nomor ki baladon lagi jom di kelas kita banyak habat kan juga bamuta te nga tengah desain no ngan IT giwe nomor baru kita duduk arjar niyo duduk kat niyo nala along te ngan oh du stem kat niyo lain te nak lo mumta arjar andal puita di ong menta baru ship house nem kendai snem tampil ala balai pimla habakat kini gi snem gai ka school gai be pas school gai be mdoni e gano ga jing thot ka jing ko hamne tai ro school gai be union hadin bangila iyo ya ka hadin bangila i ka newspaper menden kumbai la pun di kong ha upen nyor ila i ro kum ju ha mau khor ndai tam upen nyor halor ka jing sha takti jo urang ba shnong highway ne ki asha jo union tian nak liang jo union ka bari ka kemi jo ki asha ngidon ke jing snow ke ni kwa banti ba bali asha jong ilet takti kum tai orang ba shnong tingila yo ban phone ni bat kum chu ru ngila yo ya kani ka city ka ba complain nei tian nak liang jong i ho
Nimtip i kijing shisha lah kalau hadukan nu. Rekat kum ka complain ka bangi yo ni asya jungi. Ngi ngau thu ba urang ba shnong ukta akti ba usyo i asya jungi. Bat kum kini kijing ja kamli ka baja tang menta kijing syak ban ben jongi asya jungi. Ka sya jana ka por kum bangi syak penmi ki news nang ta kikis ki babon ki bangi yo. Ki asya jungi ki la syak ban ben sya papalan. Ngilapan hiru ya ka aks. Menhakani ka bala dep ngilapan ya ka aks na health minister. Buun ai ka aks ka banyadai ki asya ki jongi. Namar kidai ki nong trai ki baret nrai kidai ki batrai ka kam ka bakrau na ka banta ki pai ba jong sinong ka thau na ka banta ka kot ka khia ka jong ki hi bat kum juru jong ki khon ki kti lane jong ka hi ka sem ka jong ki. Nrai bun sin haga jaka ba kin ya burom kin ya somo e ki jing trai jong ki asya. Ngilak ba bun sin na ka liang jong ki pai ba nong sinong ki nong yalam sinong ki ban benyi ki asya. Tiana kaliang ke jongi hi habangi yo sngo wi kene ka kubor kat kum ke jing ya thu jong i kong asya jong i bana insau ngidon ke jing sngo kan ya ke jing syak ban ben jong i ke jing syak le ben jong i ngi kan bet bakane ke de jing syak le ben persya ngre kum nu kat urang ba sinong mo kum ukpa jong ka sinong lada ulap i ke jing bakala ke jong i udang dai ban kran ban sneng ba i balik kim la ban peniu suk la ne ban ya kran ya suk thu jong mun halor ita i jing bakala i baret kum urang ba breu bu un kra ti ya ki kan thai Tiana kaseng jong Meghalaya Asha Workers Union ni penramjur kan halor ke jing le ke jong mana kaliang jong iru nginom syong thadi ngina ya saprang sya khamat bang nginang wat ikijing shisha bat nginang wat ikijing rap bagi Asha jongi idai banio ya ka hok ka bai idai banio tiba kumjuru nginang apil hi sya ka state government bahkan ai ya ka an ka bapura bahkan ya dano ya ki Asha jongi